for your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Watch out for the guy on the right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark the Death Star! Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart! Go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Ooh. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. Croeso i'r stream. Heddiw byddai'n chwarae Dicey Dungeons, a Halloween special, neu rifin arbennig Calan Gaeaf. Felly, ie. Yeah. Mae'n eitha cool bod y mod yma yn bodoli. Achos, mae'n... gyfer y cyfnod yma o'r blwyddyn. Mae'n eitha cool. Felly, gawn ni gweld nawr. Fi'n mynd i dechrau gyda'r ryfelwr. Dyma mi un penod sydd. Fi wedi wneud yn barod ond... Ddim ar stream. Edrych, Dyw hwnna... Mae hwnna'n bach yn od. Ni parhau gyda hwn te. Ci bach blaidd. Cerddoriaeth yn gwahanol sy'n eitha cool. Felly, mae... edrych, mae recovery, mae hwnna ddim di cael. By'n rhaid i fi dweud wrth Terry am hwnna. Sa'n ei nodyn. Terry... Cool. So gwella dyle hwnna dweud. Oh no. Dim ond 6 sy'n rhaid i fi wneud fan hyn, so... Dyna ni, ci bach blaidd. Mae'r bit yma chwaith
challenge mode. Pam dyw hwn ddim wedi cael ei... Ti'n cofio? Be na i wneud yw... ail ddangos hwn iddo fe. Study Chimera Fury. I weld pam mae hwnna wedi digwydd. Plus... Oof. Oof. Doubly. Yeah, croeso i'r stream. Mae hwn, achos mae fe'n mod, mae ambell i beth fi angen mynd nôl at Terry a dweud, right, chi angen newid cwbl o bethau. So mae recovery fyna, gallwn ni roi gwella, mae'r text yna ddim gyda y system. Fi'n siŵr fi wedi cyfeithi hwn i gyd, felly mae rhyw glitch wedi digwydd fyna. 5. Gwerth dis minus 1 colli. Na, ddim eisiau colli HP. Anghofio hwnna. Gwella. A da ni. Driad wedi colli. Seren begynnol. Dyfy'r unig ar dro eilrif. Neu katana. A fi'n hoffi thing o katana. Neu rhoi katana mewn yn lle canwyll. Ddim angen hwnna eto. Mae'r môr leidr wedi gwisgo fyny fel cogydd. Pedwar. So yeah, bach o update neu diweddariad ar y setup. Mae fi wedi ffeindio ffordd o gorfodi ffôn fi i just pigo fyny 4G. So gobeithio... Oh, good. Esports Rees ar Rocket League yn ymarfer. Right, heddiw, 3 o'r gloch, ni'n mynd i cael tîm o oedolion yn erbyn y pobl ifanc yn Rocket League. So 3 tan 4, a wedyn 4 tan 5 session Among Us wedyn. Hey, hello Josh! Yay! Sut mae pethau mynd? Cool. Diolch am ymuno gyda'r stream. Fi gwybod Rhys yn ymarfer ar Rocket League. Mae Rhys wedi newid danfon fi gwybodaeth gyda y setup fe, llun o setup fe. Mae literally gyda fel 4 screen o flaen fe ar gyfer y sesiwn heddiw. Ond ie. So mae'n barod. So mae jyst yn ymarfer nawr. Achos mae 2 tîm gan Cymrymni. Rocket League e chwaraeon, felly mae'r ddoi yn dda iawn, so probably byd nhw'n curo ni, ond ni'n mynd i roi, neud ein gorau a roi bach o game nhw gobeithio. Fydd yn dda, nhw'n joio curo ni, fi'n siŵr. Josh yn dweud amser hir, sori wedi bod yma am spel, popeth yn iawn gyda fi, diolch, beth am ti? Yeah, good. Penblwydd heddiw, so... wedi bod yn cael ei fy sboilio, really, gyda siocled a... Ie, fi wedi cael pethau random fi really'n hoffi, ond i bobl eraill bydd nhw fel, peth? So mae dy fi daliwr
mobile phone neu ffôn symudol. So achos fi'n defnyddio mobile data, mae'n perffaith achos fi'n gallu dalen ddiogel, plygo fe mewn a mas, a ddim gorfod just gorwedd yn erbyn y ffenest. So mae'n really, really cool a handy. A ni ddim yn disgwyl i fy ngwraig actually meddwl am rhywbeth fel achos fi wedi bod yn meddwl am gwella popeth achos fi'n gweithio adre a set up y pethau. So yeah, really hapus gyda hwnna. Okay, be fi'n mynd i wneud? Crisial iachol neu mynd am yr brifo? No. Cleddyf llydan. Actually, ydw i eisiau hwnna? Plus 2. Yeah, not fine. Iechyd. Mae 2... So sydd ddim gyda fe anyway. Yeah, diolch Ciron. Fydd neges ar WhatsApp. Right. Enemies get... Oh, na. Mummy. Amser hir, oh, diolch Josh. Diolch Ciron. Mae isfos neges ar WhatsApp. Nawr fi yn set-up. Mae mobile fi draw fyna, so na I pigo fyny y neges ar ôl. Neu danfon fi ar Discord. Os ti'n danfon fe ar Discord, sim rhaid i fi mynd draw i gwasgu fe draw fyna wedyn. So, yeah, os ti'n gallu Rhys, os ti'n gallu bod yn bothered neu fe, i danfon ar Discord a na I cael look. Ond ie, mae'r logo y kit na, neu logo'r thing yn edrych yn really nice, so job gwych ar hwnna. So mae'r dewin wedi gwisgo fyny fel i iar. Gan i fel. Right. Okay. Felly, sioc. Ail rolio. Chwech a 3. Sdim pwynt gwella eto, achos mae 4 o wahaniaeth. Fydd yn wastraff. So yeah, oedd chwarae teg, oedd unrhyw un oedd yn dilyn yr crew Rocket League. Wnaethon nhw'n wych ar gyfer y tournament cynta, ond nhw'n yn erbyn rhan fwy o nhw'n prifysgolion, oedolion, colegau sydd yn barod wedi cael fel wedi ennill pencampwriaethau e-sports, So, oedd, naeth crew blwyddyn 11, naeth nhw curo ail tîm Owls 2, sef Coleg Abertawe. A oedd lot o gemau agos iawn, tiod? Fi'n credu oedd o'i tîm di diweddu'n colli yn unig i'r tîmau oedd wedi mynd yn bell iawn yn y tournament, felly, yeah, o'n i'n falch iawn o'n nhw, a fi'n gwybod Rhys a Ian hefyd sy'n hyfforddi'r tîm Rocket League. O'n i ddim yn gallu gofyn am fwy, really. So yeah, cyffroes. Mae'n really cyffroes o ran dechrau rhywbeth newydd a bod y kids, bod nhw'n cael cyfle i... Mae'r thing o y kit, a bod nhw'n cael kit swyddogol cymrymni e-chwaraeon, achos nhw'n cynrychioli'r ysgol. So fi'n credu mae'n cam mawr, really, bod y status yna o ran e-chwaraeon. Yeah, mae just gobeithio mynd i tyfu. 6 ni wedi curo Cross Keys Kings 4
dim mewn un game. Yeah, fi'n gwybod. A oedd Cross Keys Kings yn y final. So, os ti'n meddwl am hwnna, kit gan Sai Sports, mae rhaid fi dweud hynny. Cos cwmni rhysio hwnna. Yeah. So, right. Yeah, o'n i angen hwnna. 4 3 Ein gwella. Hey, Owain, ti iawn? Hey. Oh, phasmophobia yn clas neithiwr. Jesus. Mae'r game na mor spooky, ond fi'n credu bydd ein sesiwn olaf phasmophobia di Gwener, achos ni wedi dod i'r pwynt nawr lle ni wedi just chwarae fe lot a ni'n cael y teimlad o'r peth. Ond mae'n really dda, a mae'n gwych ar gyfer cyfnod Calan Gaeaf. Ond yeah. So, yeah, edrych ymlaen. So, dyna bydd ein sesiwn olaf o ran phasmophobia di Gwener yma. A, byddwn ni'n gwisgo fyny, gwisg fancy Calan Gaeaf. Achos, ti oed y noswaith cyn Calan Gaeaf. Pryd mae LSL te? Oh my gosh, beth yw e LSL? Dwi'n hollol thick, fi ddim yn gwybod beth yw LSL. Oh my god, Leisure Suite Larry. Oh yeah, okay. Leisure Suite Larry, be ni wedi dweud yw, ni'n mynd i wneud Calan Gaeaf, a wedyn, so cael hwnna mas o ffordd, so popeth spooky tan, tiod, Calan Gaeaf, a wedyn falle unai ar nos Mercher ar ôl 4 o Tachwedd, neu'r 8 o Dachwedd. Nawn ni penderfynu o pa diwrnod ni eisiau gwneud thing group a pa diwrnod ni eisiau cael hwnna. Ond fi'n gobeithio byddech chi yna am y reactions O a James a Risa, pawb unrhyw un all just i ar gyfer hwnna, achos mae fe mor funny a yeah, mae just yn humor eitha specific. Eiddfed, dyna'r gair. Humor eiddfed. So, yeah. Nawn ni wneud hwnna yr wythnos ar ôl, okay, Kieran? So, yeah. Oof. Leisure Suite Larry. My name's Larry. Larry Laffer. Just carry fe. Ond, yeah, fi ddim yn mynd I cael e eto. Nid I fi felly. Oh, bydd ti'n caru fe, Rhys. Bydd ti'n caru fe. Honestly, mae right lance stryd ti. Bydd ti'n hoffi fe loads. Yeah. Definite. All over it, fi'n credu. Yeah. Na, mae'n good. Fi ddim... Actually, nes I lawr lwytho, mae na fel emulator o'r enw Scum VM, a o'n i'n chwarae y 6ed un, sef Love for Sale, fi'n credu. Neu 7ed, fi ddim yn cofio, ond Leisure Suite Larry, Love for Sale, a nes I gorffen e diwrnod o blaen, a fe chwarae pryd oedd yn ifanc. Oh yes, a fi. Hwna oedd the best thing ever, achos pam ti'n fel... Tiod, llen cyndod yn eich 15, 16, fi'n credu oedd fi 13, 15, o'n i'n gweld y gym fel, oh my god, mae hwn mor drwg, ond cyffroes a, yeah, mae just mor funny. Lot o, mae'r humor yn fe yn brilliant. Okay, so, boom. Ah, daro. Ah, dim ots. Yeah, so...
Bwmp. Gweld pa un sy'n werth uwchraddio. Bydd hwnna'n handy. So wedyn gallai roi thing arall fyna. Na. Right, dyna ni. Mae'r bits yma fi wedi cyfieithu, ond falle yn fel yr tiod, fi di danfon y gwybodaeth allan, ond falle mae ddim. So, na i danfon neges i Terry heddiw i dweud, beth sy'n digwydd, boi? Dwi'n gwybod pam mae fel hon. Ond, ni sorto hwn erbyn y sesiwn nesa. Ydw fi eisiau prynu hwnna? Ne. Pumpkin. Right, twffin. Curo'r demon gynta. Right, dweud, mae'r gwahaniaeth a'r cerddoriaeth mod yma'n really nice. Fi yn fan mawr o fe. So yeah, na i just rhoi nodyn iddo fe. Ddim. Oh, damn. So, mae rhaid meddwl fe hyn. Mae hwn yn mynd i costio fi. Mae bod yn ofalus. So, diolch Beth. A wedyn na i wneud hwnna a 3. Yeah. Actually, i unrhyw un sy'n gwylio nawr, oes gyda chi hoff game, point a click. So, point and click adventure game. Oes gyda chi hoff game. Right. Gwell i fi trio cael yr beth sy'n y bocs yma. O'n i'n fan mawr o'r cyfres Broken Sword yn tyfu fyny. Nice. Oh, tree. Fantastic. Right, so 5, 4, diwedd tro. Madeline and Magnificent Puppet Show, A Learning Journey. Oh, no joke. O, mae rhaid fi check hwnna mas. Oedd un, oedd cwbl fel na. Yr unig point click rioed wedi chwarae. Oedd ni wedi chwarae tipyn o'r game Grim Fandango. Mae hwnna'n classic. Pan oedd e'r PS Plus, a oedd ni'n hoffi hwnna. Oedd Grim Fandango, yr original game, oedd rhaid i chi clicio mewn pwyntiau mor specific, oedd e'n gallu bod yn rwystredig, achos o'ch chi'n gweithio mas y puzzle, ond achos o'n nhw mor fussy gyda'r exact pixel o'ch chi gorfod clicio, oedd pobl yn mynd yn nuts am y game, am y resymau anghywir. Ond fi'n caru Grim Fandango, mae lot o cymeriad y game yna. Right. Yeah. Oedd game arall nes i benthyg. Fi'n wedi dweud hwn o'r blaen, so sorry os fi'n ailadrodd fy hun. Ond y game nes i benthyg o llyfrgell yng Nghoedion, right? Achos o'ch chi allu talu 1.20 i cael fel llogi CD-ROM game am wythnos. A oedd e'n Pink Panther, A Passport to Peril. Methu meddwl am un ar hyn o bryd, o falle heb chwarae lot yn nhw pan oedd yn ifanc. Oce, hwnna'n digon teg. A ie, oedd hwnna'n game o'n i weird i joio. Oh, damn. 7.
Rhaid fi mynd amdano fe. Gobeithio wedyn. Oh, nice. Muppets. Oh, fi rhaid fi checo hwnna allan. Madeline and the Magnificent Muppet Show Learning Journey. Maen nhw'n random pam ti'n chwarae nhw fel oedolion, ond oedd y humor yn Passport to Peril. Mae un arall sy'n eitha da fel Simon the Sorcerer. So, os chi a diddordeb, a ti'n cleddyf. Defnyddio bwmp. O, Gwenwyn o 2. Yn well. Na just cleddyf. Right. Gwna'n gryfach. A 13 fi'n eitha isel. Right. Boom. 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 Gwerthu un this. Pimp. A pimp. Uh-oh. Poeni nawr. 6. So ti'n neud hwnna. Cael un extra. Blythe, Cryf. Cryf yn erbyn Gwenwyn, okay. Wel, na i neud hwnna te. Pimp. Pimp. Oh, yes. Ooh, yn agos, though. Oh, right agos. Lefel I fyny just ar y amser. Gwneud 2. Gall defnyddio yn unig ar dro eilrif. Hwna'n risg. Na uwchraddio fi'n credu. Bump. Os na i'n mynd I cael 2 bump, bydd fwy o siawns o cael y 6 yna. Ie, na i'n mynd am hwnna. Canoll. Gwneud. Na, unrhyw beth lle ti'n colli 2 HP, sa'n mynd I wneud hwnna. Banshee, edrych ar y Banshee, mae fel goth neu emu. O fi ddim yn gwybod beth yw'r gair. Emu. Right. 6. Right, meddwl fan hyn. Dim ond 4 thing sydd 'da fi. So... A fi'n falch I am y bump plus yna. Pedwar. Damn. Na. Okay.
werth i fi torri hwnna. Gwella. 3, 2, 4. Okay. Le a bydd dy fi. Ooh, nice. Hwnna'n hyfryd. Beth yn union beth... Ah. Pan mae'n milltithio fi, mae'n poen yn y pen ôl. Ah. Cwyn fan, Galawi. Ges i just well, yeah, galwad o Truro. Mae hwnna yn Newcastle yn dyw e. Felly sioc. Ww, hyfryd. Wych. A awn ni am... Gret. Whew. So mae Kraken. Rhaid cymryd y crac yma, achos mae rhyw chraddiad yna. Right, felly. Oh yeah. Morthoil. Gwerthu'n dis. O, dechreuad dda. Oh na. Flip. Fi'n hollol. Oh na. Mae di dallu holl dis fi, so... Dim ond Dicey ar ôl, so mae'n okay. Right. 34. Gwell gweld gyntaf. Gwneud... Mae dy fi hwnna'n barod. Ydy yn werth i fi trio... Just un extra. Maen nhw ddim digon dda, really. Uwchraddiad fyna. Cleddyf. Ne. Fi'n mynd i trio curo nhw. Gweld beth sydd fan hyn. A wedyn dod nôl. Mummy. So 4, 5. Gwerthu'n dis. Mwani dan. Ddim really yn helpu fi. 5 fyna. Ooh. Hwnna ddim yn help mawr, really. So ti'n cadw'r dis ar gyfer tro nesa. Beth mae'n dweud? Ydy'r chat diwetha wedi dod trwy? Josh. Yn check un peth. Chat box. Just check o bod in. Yeah, dyle fe nawr. Sorry, oedd y chat box dipyn bach yn odd fyna. Fi'n gwybod os mae negeseuon ddim yn dod trwy. Beth?
Na I teipio hwn fel ymarfer I weld haha. O, mae wedi gweithio fanna. Da iawn, Josh. Ie, o'n i'n gweld pethau ar y Streamlabs o ddim fel ar y text a ddim yn dod lan, so just checkio hwnna. Mae'n rhaid cofio nawr. Ooh. O, wnaeth nhw cymysgu y cardiau. Hapus. Iawn, Josh. Diolch, boi. Beth sy'n mewn fan hyn? Uwchraddio arall. Dwi'n credu mae'n rhywbeth werth cael fanna. I just need hwnna. Cornelius. 150. Oh. Hwnna'n gallu bod yn broblem. 6. Oof. Die. So digon o 6 fan hyn nawr. 22 Gwenwyn. Right. 4 6 Da ni di neud hwnna. Mae'n oce. Ni siocio un o fe. Yay! Woohoo! Right, mynd I erbyn y boss nawr. Boss mawr. Pumpkin spice. Oof. Right. Yn y mewn I cloi ar yw I. Dechreuad neis. Ooh. Nice, hapus. Lot o wenwyn fanna. Yeah, so fi'n edrych ymlaen at cael point and click adventure game achos mae'n eitha hwyl a mae'n neis weithiau I gael sorry God gwella hyfryd a gwella wee. So yeah, right. Parhau. So, yr un nesa, dyfeisiwr, fi ddim di wneud hwn to. Fi di wneud rhywun arall o'r blaen.
Ie, fi... glitch yn y Matrix fyna pam mae'r cyfeithiad ddim di dod trwy. So, na cael sgwrs dy fe. Ci bach blaidd. No you, swap the next target. Beth? Oh my god. Rhan fwyaf o rhain yn pethau negatif. O! Hwnna'n mynd i bod yn anodd te. Ffyrnigrwydd. Mae pob dis yn troi yn 6. Mae bod yn hafal i 6. Pam byddwn ni eisiau? Okay. Mae rhaid fi gweithio'r un yma mas achos plus 1 dis brwydr yma. So ti'n angen chwilio am beth yw'r rai sydd mwyaf negatif. Yn colli 5 iechyd bendant ddim yn rhywbeth fi eisiau gwneud. Hwna'n rubbish hefyd. Okay. Right. Plus 1 dis. Pob dis yn troi yn 6. Rolio 1. Okay. Gyda mae'r electric whip yna yw'r unig peth. Sydd yn ymosodol. Sy'n neud niwed. Teclyn wedi torri, ond yn rubbish. Ond ti'n well na hwnna. Right. Randomise gadget. Bendant eisiau hwnna. Ond fi ddim eisiau gwastraffu. Right. O ran y dyfeisiwr, mae wastad angen rhywbeth ti'n fodlon taflu ffwrdd. Dyna yw'r cyfrinach ti'n credu. Cyfuno pob dis. 6. Ie, 6 yn okay. Os ni'n gallu cael 6 bob tro. Cyfuno bob dis. Ww, fi'n hoffi hwnna hefyd. Decent trail. 6. Catapult. Boom. Right. Teclyn dim effaith. Mae'n okay. Beth sydd fan hyn? Boomerang. Gweld, mae rai rain. Bach yna. Morwan. Peri. Llosg o 1. Yn odd, pan mae nhw wedi cyfieithu. Mae rain. So fe'n... cael sgwrs dy fe.
O, hwnna'n rhy risky. Na, fi ddim eisiau hwnna. Maen nhw gyd yn rubbish. Squid babi. O, mae pethau fan hyn. Uh-oh. Oh. Oh, na. So, oh no, okay, spell rewi. Beth ydy hynny'n dweud? Pob dis yn rhoi 6. Fi ddim eisiau 6. Oes o, clucky click di a hafyn. Lefel i fyny. O na, fi di swapio sgoi ymosodiad nesa i Morthwyl Jack. Mae rhain yn cryf. Dewis gwobr. If this is... O, fi'n gwybod be fi fod wneud nawr. Okay. Health tonic. Okay. Mae pethau yna'n rubbish. Gwrthdroad. Meddwl cael ennill y sgwad o 1. Oedd hwnna'n silly. Dwi'n dweud bod jyst... Oh, right, os mae'n yr un olaf. Gwell i fi. Just wneud hwnna. Felly mynd am Gwenwyn o 4 dwi ddim yn gallu cael gwared o hwnna nawr. Hey. Dwi ddim yn siŵr, falle beth yw'r un lleiaf defnyddiol. Hwnna fi'n credu. Ie. Ddim really eisiau hwnna. Ond dwi angen pethau sydd yn fi'n hapus i cael gwared o hefyd. Felly... Rewi holl ddys. O. Delio 6 newid llosgi holl ddys.
Peri Gwenwyn o 5. Spell Tyrannau. O, na I wneud hwnna. Llosgi holl dis. Stuff rubbish hwnna. Right, Malus Melis. Go on te. Fel Gwenwyn plus un dis. A dyna ni. Right, fi'n yn gwybod os mae oedd Owain di dangos fideo o pwy sydd wedi clywed am Doctor Disrespect. Mae fe'n cymeriad doniol. I'm really kind of yn eich wyneb. Oh, na. Yeah. Felly. Tundra brwydyr. Gwella. Falle bydd hwnna'n defnyddiol. Mae dy fi yn barod. So na. Neu brwydro'r Yeti. A wedyn dod nôl i uwchraddio. Cyfuno bob dis. Cael un dis ychwanegol. Mae fe gweiddi lot. Lol, gwylio tipyn o fideos Call of Duty fe. Yeah, mae'n gweiddi. Mae'n eitha ymosodol a lot o egni. Right, na I roi hwnna. A wedyn cyfuno. Oh, then lwcus fanna. Damn. Tree. So 10 ar ôl nawr. A wedyn cyfuno pob dis. Tree. Yeah. Oh, damn. Delio. Rhaid fi roi pethau nôl yn yr offer. Fi ddim eisiau. So mae'r saith yna ddim yn really angen e. Do 2 damage for each dice the enemy rolls. Na I cymryd hwnna. Na. Mynd nôl fan hyn nawr. Gweld holl these spell Tyrannau. Fi ddim eisiau hwnna. Ond fi'n mynd I taflu hwnna.
Felly dys dim ots. Sioc 3 offer. Peri Gwenwyn o 5. Bydd spell yna yn handi iawn. O, go on. Na i mynd am... Trio lladd pawb. Okay. O, mae'r 2 peth yna, yr un peth. 6, curse yourself. Fi ddim eisiau brifo fy hun. 7. Does na ddim opsiwn 5. Ond... Dwi'n... 2. Dim pwynt neud hwnna. Right, nesa. Ooh, doubly Gwenwyn. Mae'n ffain achos y tro olaf yw e. Melltithio'r gelyn, mae hwnna'n dda i fi. A fi y mas. Right, pob decent train 6. Fi ddim eisiau defnyddio hwnna eto. Melltithio'r gelyn. Boom. Boom. 4. O na. Mae'r 6 yna ddim o help i fi. Shwmae, Douglas Adams. Sut mae'r hwyl? Ni'n ar fersiwn kind of dwyieithog rifin Calan Gaeaf. Mae rhan o fe wedi cyfieithu yn Gymraeg. A rai o fe, fi'n credu mae rhaid i fi cysylltu gyda Terry i ddweud mae rhan o fe ddim wedi... Fi wedi danfon y gwybodaeth iddo fe, ond so nhw wedi cael ei roi mewn i'r code yn gywir. So, yeah. Okay, felly... Fi am hwnna. Peri Gwenwyn. Melltithio'r gelyn. Ddim angen 6. Picforch cookie chocolate. Ooh. Right. Lle 3. Daro. Dim byd yn helpu fi fanna. O, dyna ni. Oedd hwnna'n defnyddiol. Hwna'n 3 ar ôl. Come on. Right, os fi'n melltithio fe. 2. Right, beth dwi ddim eisiau ragor. Dyna ni di swapio offer. So, os dwi ddim yn cofio roi'r offer mewn, mae'n broblem mawr. Damn. Damage reach. Niwed o 1. Right, beth sy'n dynnu fan hyn? So... Mae'r combination lock yna yn dda. Alla na i swapio hwnna am hwnna. Beth fi'n mynd i roi fyny?
god. Di'r water pistol yna. Mi jyst ni'n... Fi eisiau... Rhaid rhoi rhywbeth I ffwrdd. A dyfeisio rei. So mae 'da fi 4. 5 na 1. A wedyn... Nawn ni ddweud... 5. O, so mae'n 8 achos mae'n 2 lluos i'r 4. Boom. So 8. 2. 4. Ooh. So mae 7. O, mae 'na 10 fyna. Peri Gwenwyn. Ydy hwnna'n digon na 11? O na. Chwech ar ôl. O, na. So, os dwi'n 2 fyna. A 12. Gwella. Ni ydyn cymryd iechyd o fi? Right. Heal to enemy. Oh my god, fi di bod yn gwella'r gelyn. Oh my god, pam... Nes I ddim gweld to enemy. Mae hwnna mor stupid. Oh my god. So fi'n colli'r run yma achos fi di bod yn idiot. Fi methu credu hwn. Oh my god. Fi angen rhoi'r health tonic neu spell rewi fyna. Fi mor grac gyda fi hyn. Actually, nes I ddim yn defnyddio'r Morthwyl Jack thing hynna.
Oh, fine. Right. Boom. Shock. Ydy hwnna'n dau? Na, dwi ddim. Ah, fi ddim yn cael gweld. Na. 3. Mae 5 da fe. Oh, come on. Oh, hwnna wedi safio fe tro yma. Shock. 2. 6. A fi di ennill. Whoo! Felly. Right, uwchraddio offer, copio offer. Be fi'n mynd i uwchraddio? Hwnna'n stupid i roi. Hwnna, do 2 damage for each dice the enemy rolls. Do... Oh, okay, damn it, lock all dice. No, I'm gonna... Right, dyna'r un. Mae rhywbeth positif. Mae rhaid chi checio fe 2 waith, jyst i'n ensure bod ti ddim yn neud rhywbeth sy'n mynd i brifo chi nain. Sy'n hollol ridiculous. Ond... o ie, es i lle maen nhw'n pigo pwmpenni. They're really cool. Ddim, obviously, ddim cyn cyfnod tân neu beth bynnag oedd e. Neu... Right. 4. Diwedd tro. I don't know. 2. Perffaith. 6. A 1. Whoo, mae'n gêm agos. Wel na, dwi ddim. Fi'n mynd i ennill on, come on. Dim ond 1 move arall. Boom. 1. A dyna ni. A beth ni'n mynd i... adfywio. Diolch byth. Right. 2 damage equal twice the difference. Fi ddim cweit yn afel Pedredig. Edrych ar hwnna. Fe di cuddio ei hun fel pwmpen. 2. Adfywio. Death yn mynd. 2. Nes i wneud gwrthdroi, so swapio cardiau neu symudiadau gyda'r... So, ydy o hwnna'n... O, gwahaniaeth rhwng y ddoi rhif. Adfywio.
Hwna'n troi popeth yn 6. 6. Gwella. A gwahaniaeth rhwng y 2 rhif. Sy'n darllen yn gywir, bydd yn ffain. Lle ha iechyd gan hanner. Ddim eisiau hwnna. 6. A dyna ni. Perffaith. Mor agos nawr. Achos os oes yn llawer o... fi yn bullseye. Right, beth sydd 'da fi I gyd? Fi eisiau curo'r sgerbwd. Clywedig. Mae 3 dis 'da fe. Dim lot o bwynt ddim yn 2. Symud. Falle dylwn ni wedi trio brio... Ian, a fi newydd curo bob un bot level barod am prynawn yma. Ei, da iawn bechgyn. Fi'n falch chi'n barod. Byddai'n gorffen ar ôl yr rhediad yma. Falle, llawr yma. I neud iawr gyda chi nawr. 3 o'r gloch, hanner awr. Actually, mae'n 1/4 awr. Na I cael bach o break a neud iawr am 3. Boom. A wedyn... mae hwnna'n well. Bullseye. A... 2. Nice. Mae hwnna'n good. Achos mae'n double o gwahaniaeth, so mae'n 10 dyle fe bod. Neud hwnna gynta. Mae hwnna'n 10 hefyd, though. So os neud hwnna. Neu roi hwn fan hyn. Neud hwnna. Wedyn ffyrnigrwydd. Bron hwnna. Bron iawn. Okay. 6 a 1. Boom. Right, beth? Dyblygu, copio dear hap gorlwytho, dyblu effeithiau statws. Gwell I fi gwella fy hun. A wedyn... Be fi'n mynd I uwchraddio. Dim byd, oh god. Javelin. Trip. Wow, bydd hwnna'n ffantastig, os mae'n 3 gwaith. Iawn. Bwci bo. Bwci bo. Right. Dyblu effeithiau statws. Boom. 3.
Rubbish. Yikes. 6. O na, falle dyma'r diwedd i fi. Yn poeni nawr. Fi wedi mesio hon lan right ar y diwedd. Flip. Ofnadwy. Dyna ni. Dim heddiw. Na i ddod nôl gyda'r dyfeisio rhywbryd arall. So yeah, diolch am wylio a gwrando. Dyna oedd yr awr dyfeisio Dwnsiwn y Dis heddiw. A na i cael sgwrs gyda Terry a Dwnsiwn pam mae rai o'r cyfeithiad ddim wedi cael ei codio gyda'r mod yma. I gweld os mae'n gallu newid hwnna. Ond gefwch chi fersiwn dwyieithog heddiw. Ond ie. Diolch Josh am wylio. Diolch pawb all oedd yn wylio hefyd. A ie, mae sesiwn Rocket League gyda pobl ifanc nawr. So byddai'n neidio ar o gwmpas 3 gyda nhw. A maen nhw'n neud stream ar sianel gemau fideo. Os oes diddordeb ydych chi dilyn. So 3x4 Rocket League. A wedyn 4x5 Among Us. Felly ie, falle Owain na i arbrofi gyda'r web browser thing yna. Yn gweld os ni allu llusgo cwpl o webcams mewn i'r stream hefyd. Na i weld. OK, iawn, diolch a na i weld chi tro nesa. Sy'n probably mynd i fod dydd Mercher, dwi'n credu. Ie, dydd Mercher. Dydd Mercher fwy o Dwnsiwn y Dis. A na i trio gorffen gyda'r cellweiriwr y jester. Right. Pob hwyl. Ta-ra, ta-ra. O, diolch o. Na i joio fe. Ie. Bydd nice. Mae cacen mawr dy fi ar gyfer prynhawn yma. Felly, edrych ymlaen at hwnna. A, ie. Ni'n gael bach o Rocket League nawr. Dy Rhys a Ian. A y crw bobl ifanc. Ond ie. Na, bydd yn good. Mae'n bach yn weird o dan yr amgylchiadau o ddim yn gallu mynd mas a neud unrhyw ond yeah, it's dim ots really. Neud y mwyaf o pob sefyllfa, dyna fe fi'n dweud. OK, iawn. Diolch boys. Ta-ra. Ta-ra.